Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Monano wendelea harumwa mdji wa Mohoro, wakawonesa omungo mhono hawo emakandida washangiriyao eyezi. Maître Ahmada Bako hapara watrangazadji harumwa monano ili wonesa ze faliki yalo nizo djumwa hawa ivumiyao yentsi emakati yanu. Zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za emise taarifa habari yahatru emakati yanu. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani haredjei hunu Moroni ye mfumoraru yinu, baada ya kaudjihundra harumwa msafara wa hazi ho Ethiopie. Addis Abeba, Rais Azali Assoumani harenge funvu harumwa mkutano wa 32 wahe maraisi no wahuu wa daula wahe zentsi za Umoja wa Afrika. Habesheleya emada ya kabauni harumwa mkutano omwaha unu, namnadje ya ugabili emihima yaho wana wahe lebara la Afrika watawao zentsi zahao, reka ha kusudi hau ha utazi wa kisiasa. Na hama nde kawaida, omwaswili wa raisi harumwa eshiwandza sha ndege sha matwaifa halahikiwa ni madhwamana wa daula, le jeshi la twaifa la maendeleo usoni, na maraiya wangu harumwa zentsanantsa zahe masiwa. Hauredjei harumwa emakazi ya Umoja wa Afrika iho Addis Abeba, Rais Azali Assoumani hahutubilia emaraisi wananya nele tengwe hadhir. Harumwa erisala ya raisi, hatriya we udjumwa hawa ya siasa ivumiyao yentsi, randzi ndo mkontsi wa twaifa uwaswili emabadiliho ya ele sharia mshindzi, nano mdji mdziho wo mwezi wa mars kabili wa nyitsaguzi za uraisi na mamuhafidhu wa zisiwa. Rais Azali Assoumani haongoza owananya wa ukaya ye Komori ngiyo harumwa unafasia wa udjitamuka na mara ha mara esirikali ngeonanao neze janibu kinyume ili ujadidi oudzima no utulivu ili haini mndru yatekeleze izo yaonao maslaha he faida nkuu yahe ntsi. Ngarendeleao ne taarifa habari. Gwela nyumeni la uvira ho uzimu ili usahilisha mawasiliano lidjulwao ha dzina la Fly Lion 3 lihalwa emfumbili yinu baina ya Moroni na Dzaudzi. Legwe linu ngalidjo uruhusu ye Komori idjiunganye no ulemengu harumwa omva wa mawasiliano. Na rensho tsasi habari wa Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, Badria Said Omar harumwa maelezo zaidi. Zihazi za uhantsi legwe la mawasiliano ho baharini zindjia ndziani. E waziri wahe mawasiliano Said Abdallah Saruma hakaya hadhir. Ye meli idjoka ufanya zihazi zinu ngiyo harimwa ze bahari za Komori. Inu meli yahe le shirika la mawasiliano la Alcatel la Farantsa. Ngalidjo ufanya hazi harimwa muda wa mwezi ili hweneza ye mawasiliano baina ye masiwa mane ya Komori. Yinu câble de secours, eka yorloni ye câble international yidja heze ndrongoo za climat zirubuha, wandru ngwadjo uvira yinu, wavire harumwa ndzia zindrwadjina, no watsivire wakati mwindji, she Komori ike connecté daima harumwa dunia. Ye mawasiliano yanu yahundrana na gharama za mali zatolwa nele shirika la Orange SFR na Comores Câble. Ye Banki ya Dunia yitowa funvu la miliari 4 mapesa ya shikomori. Hauka ye gharama yontsi hutadjiwao miliari 14 mapesa ya shikomori. Inu ngiyo 4000 gigabits, 4 téra, dont les 2000 gigas yo nde protégé. Mbao protégé, yo une technique, pvo ne non protégé. She capacité yahe câble Fly Lion 3, c'est 4000 gigabits. Halafu harumwa ye 4000 gigabits, ye 2000 gigabits ikao ndiyo ridjo urumia. Et par un coût au-delà de 1200 à peu près, yo nde part yahe Komori, puisque ma actionnaire majoritaire oharumwa ye câble Fly Lion 3, câble yarumiwa he totalité yahayo miliari 11. Sha izo rirumiao pvaha jusqu'à Mayotte, ngaridjo urumia 14 millions de dollars. E partie Mayotte henda Bushini, idje irenge yabaki yapvo, nge jimla idjeke miliari 11 za shikomori. Ulawana ne wakala wahe Banki ya Dunia pvanu Komori, e barnamaji ya mawasiliano yinu ngedjo ujadidisha ze nvuu zahe mawasiliano pvanu ntsi dju. E waziri wahe mawasiliano Said Abdallah Saruma hakaya hadhir. Lazima wandru wadjuwe pia amba inyumba ile ifanyilwa pvale, ikao amba ritso itsamia tsi hale. Iyo nyumba rasaidiwa na i Banque Mondiale harimwa mva unu. Leo, Inu takriban miliari zapara 4. Miliari 4 za mapesa ya shikomoro. Ikao Banque Mondiale wazitowa, ritiye kabli inu. Wadja pvanu, wao wande wayi TIC, wadje, wande Maore, wake baharini pvapvo harimwa mwezi ya uvura zikablu, hata ishinde, ikamba ndrongoo inu rayandisa, ngeritsamia yo nyumba ne ikamba waona zikablu zinu wadjao ngezendeleao. Zehazi zinu zeka zakifu, e Komori ngedjoka na magwe mayili, ledzima lahe le shirika la Easy, ledzima la Fly Lion 3. Ngadjo saidia upvunguza hakuu omtsindzo wahe mawasiliano ye maraya wako uyenshi wakati. Ye madhwamana wahe groupe Armada waonana ne mabahazazi wahe ntsi ye mfumoraru yinu hunu Moroni. Mwengoni mwa zaka mahadisini ndo mshirikiano ili pvwakaye loteli ndjema idjo ukana sura ya sawa ne ze loteli ndjema zaho ulemengu. Narishiliye mdzima mwengoni mwa wakahadhwiri. Donc, madhumuni yahawo ya udja pvanu ntsi dju, hususwan ya udja hunu Chambre de Commerce leo, ili udja washirikiane ndo na emabahazazi wa pvanu ntsi dju, handani wawaonese zila projet zahawo, haukaya hama ndeheli zaonesiwa wafanyao complexe hôtelier, eka ramba complexe hôtelier, apvo ngapvo ze loteli, sha ngapvo espace aérien, ngapvo maduka, ngapvo restaurant, ngapvo ndrongoo zindji. Donc, watsaha wafanye hazi ha upvamodja ndo ne mabahazazi wa pvanu ntsi dju, ya ukaya ngwao tayari hata wasaidie ili warekebeshe zila hazi zahawo, ili washinde wafanye hazi mhono kwa mhono pvamodja, harumwa ze barnamaji zahawo zinu. Apvo ngapvo ze hazi ikao ngazondja ndziani harumwa ula mwaho, apvo ngwadjo kandza mtsanga, ngwadjo kandza sima, ngapvandzo makamion yadjo fanya hazi. Donc, waonese utaarifu ya ukaya, oko wadjadja wadje warenge wafanye ze ndrongoo pia, sha wafanye hazi ndo ne mabahazazi ikao ngwadjo onesa jitihadi, washinde wakurubie zila standard internationaux za offre ya service, hau offre ya produit. Usiku wa dunia wahe mdrumshe ne mwanamshe ufanya misomo ya kisayansi usherehilwa mfumoraru yinu hunu Moroni, lakini hafla kaidjaka daraja ya juu. Ahmada Mbaraka na Binti Mhadju wakahadhwiri. Ho munasaba waho usiku wa dunia waho wandruwashe harumwa omva wa sayansi, rende université ya Komori li usuali wanazioni ikao watsauwa emisomo inu. Nisa Ulhairia Asumani nge shumba sha raru harumwa emisomo ya kimatafiti yahusu e ardhwi no ulanga. Ngena faliki za ufanya hazi ili uwana ne mibadiliho yahe hawa wajau na uhifadhwi wa ulanga wa baharini. À l'échelle mondiale, ye environnement nge poser beaucoup de problèmes. Harumwa problème ya réchauffement climatique, madji mendji, rifanye recours ya technique, meilleure technique, ili ri garder environnement yinu, ri espérer développement durable. Mana hama nda hunu Komori madji mendji ha, surtout ndo baharini, wanu ngwafanya maila poubelle, wavurize madji aya, nungi affecter ye faune marine, ne flore. Mngomdi Ramata ngufanyo misomo ya hisabu. Haonesa uka kweli ye maha yapvira, owandruwashe kwadjaka wendji harumwa ye misomo hama nda inu. Ye kasi nimize mathématiques, ye ambition yahangu tsika utsaha nifanye aviation civile. Sha izo Mwenyezi Mungu ndo djo rikusudiye, mana ngasi harumwa ntsi ya usikini, karitsudjua. Est-ce que Mwenyezi Mungu ngudjo rinika ze shabaha ikana rinika. Sha izo pia rizihantsi za Mwenyezi Mungu. Risuali wanazioni wanaume waonesa furaha, hapvo wananya wanawashe waelewa uka ngwaona wajau ye furswa ya udunga emisomo inu. Mimi ngamdjiviwa uka, bon, apvasa ngamono uka, tsi mpaka ani scientifique mpaka yatsoka mwanamme, sha hata mwanamshe udjuwa uka, halafu zinu ngwezo ngazindjiviwa haku. Au fil du temps, ngari avancer une science na izo pia, constater ka apvaha wanawashe ngwadjo intégrer. Ridja riparisa ka apvaha, wo ndo waluma intéressé, plus intéressé par rapport na wanaume. Ngarishukuriya, uliho wanawashe ngwarishindo warenge funvu. Zitanabahilwa ukaya makati yanu ha daraja ya dunia, owandruwashe wataalamu wa matafiti ngwao kiasi ya mafunvu 30 harumwa 100. Ha hwandza she hisabu shendjeze, ejumuiya ya madaula watsauwa esherehe inu yahe tarehi 11 yaho mwezi wa février, ili utiniya jitihadi owanazidjana wandruwashe watsauwe emisomo ya kisayansi. Ye mwandzishi jimla wa pvili wa Université ya Comores, Mwinyi Hamza Said Ismail, ha pvwadzima no wakazi wa mdji wa Mavinguni, watrandziani ye mfumbili yinu ze hazi za humtriyo le pare la uwaswili wa université ya mabakiya mararu. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kababo waka hadhwiri. Zaidi ya milioni 10 mapesa ya shikomori, mapesa yaharamiwa eze hazi za ele pare lini ikao ngilo na mali ya metera 300 na metera 5 eraji. Efedha inu itolwa ni Arabie Saoudite. Omfanyiwa wahe pare inu ngedjo sahilisha ze hazi za haina usiku zaho wanazioni wahe Université ya Komori. Apvo ngedo shukuri yale ambassade wa Arabie Saoudite ndo handani. Rudi shukuri ye mhuu wa le jeshi la Komori, bwana Yusuf, Colonel Yusuf Jihadi, haukaya hadja, harimtsaha hadja, haikubali, hadja harumwa ye hazi inu, hadja haizuru, hayewano, harenge azma, haukaya ngudjo rerewa na hahe majeshi, wadje warisaidie mdji wa Mavinguni harumwa ye hazi inu. Djamarle inu ngari, yalino faida zindji, haka inu ndzia nkuu. Tsoka inde ndzia ya université dahi, sha inu ndzia ibaliya opvanu sa kabla djoliyo. Yapvo eka inu hisa, ngaridjo, ngarombo Mwenyezi Mungu. Ridunge pvanu, katsubiyo riziye sha ngaridungao pvanu sa kabla djoliyo, iho ritsanganye no mdji wa Moroni. Ani, mbeka Mavinguni yapvo Moroni. Hazi inu ikitsanganya wandru wendji, mengoni mwawo ni majeshi. Ye madhwamana waonesa ze jitihadi zafanyishiha ili hazi ini indjie ndziani. Sisi pvadzima no mdji wa Mavinguni, kangoro washukuriya pvao, rirenge jukumu ya ukaya ze hazi hofanyishiha, ngaridjo urenga ye lifunvu ilo, utekeleze hazi iyo hata itimu ne kaondo ya lazimu. Hazi iyo ufanyishiha heli ingénieur yarambia, na wa Mavinguni heli warambia, ngaridjo ifanya harumwa ntsihu ndraru, ani dimashi ndraru. Dimashi inu ne idjao, ne idjo dunga yapvo. Ye Arabie Saoudite kwadjarantsi husaidia ye Université ya Komori. E mwandzishi jimla wahe Université ya Komori, uparo wakazi wahe midji mbali na mbali, washekeze fikira ngema hama nda zinu, ha ubasa wa yentsi. Ujumbe wa wanazioni wa Komori waenshio ho La Réunion ngwadjihundrao hunu Moroni ye makati yanu, ili wonana no wanazioni watsahao wadjandzi harumwa ze likoli za msomo wa juu za Farantsa, mahsusu ndo harumwa lesiwa la La Réunion. Inu namna ya uwasaidia wapange ha namna ndjema emijarada ikao tsahwa pia. Narishiliye mdzima mwengoni mwao. Ye AECR, Association des étudiants comoriens à La Réunion, sisi wananyao harumwa emashama yaliyo pvanu Komori, haswa nda pvanu Ngazidja, ridjipanga, riwastakbili, ili ridje, riendelee neze hazi za kawaida zahao, za ukaya rindjie harumwa ye mabavu ye midji, haswa ndeze sites universitaires, ili rihashirishe wanazioni wa Komori, wandzo wadjandziye harumwa emajumba ya msomo ya ki université iho Ulaya, haswa nda harumwa ye université ya La Réunion. Leo emwananyasi Yusuf, hama ndo wananya Swaghir na Ameri na Abal Hassan, hadja hunu Komori ngena mifumo mili, ngaridjo usana rimu accompagner, rindjie harumwa ze sites universitaires zahatru Mvuni, UT na Corniche, na wananyasi ngwadjo henda Ndzuwani na Mwali, ili ha upvadzima rishinde ritowe ze baadhwi za mishkila zihundrao wanazioni eka ngwatsao wadjandzihe harumwa ze université za Farantsa, haswa na harumwa entsi ya La Réunion. Ngasina 2 semaines ukao eze missions izo ngazibidi rizifanye, ngaridjo kana nayo une semaine spécifique, heni mndru ukao ngena difficulté ya ukaya yashinde ya demande ila rambao chambre universitaire, hau ngena difficulté ya ukaya yadjandzi hamwa inu rambao Campus France, ngaridjo kaya yapvo, ngaridjo kana siège ukao ngaridjo zieleza husu nirendao, riwasaidie ili watsikane hata problème harumwa ze démarches zahao. Mva wasaya wahe taarifa habari, ONICOR ketsusaza ze juhudi no ili wakazi watsienshi ukosefu wa ntsohole. Toni 70 za ntsohole zihisa zangu hayo Pakistan, zisa ziwaswili ho poro ya Moroni. Dhwamana mdzima wahe ONICOR ngutowo maelezo zaidi. Loi 82 inika ONICOR monopole ordinaire. Sha kedjawazia watsindja mashindwa djina. En tout cas, basi mati, ONICOR karitsina monopole. Sha ngaruhulao entsohole, hama ndo wananyasi wahulao, rihuze. Emadhumani ndo kana, rike sûr kwa Komori, wale basmati ya kweli, rangu de origine, hautrawa, emashaka yaliyo, harumwa ze marché pvaha, za entsohole za ndrabo zini. Harumwa ze réseaux sociaux ngarikubaliwa, ngarambilwa ya uka ngapvo ntsohole ikao ye base origine hawo ketsi avérée. Donc, yapvo ha usikini wa Komori, ha ufikiri wa Komori, yo ONICOR rirenge anzma ya uka ritsahe ntsohole, rikao ngarudjo irenga ngarundu mahala yalimwa, wasuli harumwa ntsi, ndrahafu ndjema, ili wa Komori wakesuri kana ngwalao mba hindru idjoka ndjema nono no hawo. Ka urandzi ndo siku wa leo unu, holiho ndeze ntsohole za basmati zindji zilo hunu, ya uka yapvo ndjema ndo uka wahule inu yambwao Kair, mana le dzina lilo, lo wadjau tsena ngali revenir tsena ne qualité yahe ntsohole. Ntsohole iyo ngiyo na 2% de brisure, na pvo ze basmati zilo hunu ngizo na 5% de brisure, iyo alama ya ukaya, inu yahatru, inu iliyo loniyo inu, inu ishiliya ze daraja zaheze qualité yaheze ntsohole pia ziliyo hunu, apvo inu ngiyo ndjema rahana ze ntsohole itsoka zontsi ziliyo hunu. Ngarendeleao ne taarifa habari, yonesa ka Maître Mohamed Ahmad Abako hapara watrangazadji habari harumwa monano hunu Moroni ye mfumoraru inu. E madhumuni mshindzi yahahe ndo uhashirisha wakazi ze faliki yalo nizo djumwa ze anzma za nyumeni ziliyo harumwa yentsi ze nyakati zinu. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kabavo waka hadhwiri. Mwaida mi ukaya uharumwa yeka he parti ridja. Rifanya ze mitingi pvadzima, rifanya ze stratégie, ze politique, ima leo, hama de heli mzidjuwa ngasi harumwa ye mouvance. Rangu ndo wakati ikao le raisi yarenga ze dhwamana hata leo, mimi tsiono maswala ya ukaya, ze ndrongoo rizitsahao, raka uzitsaha, riziwaniyao, nda zinu mwizo, ngazendeleao, kapvatsi taratibu ya udara badili rirohe hula mahala ikao ndo ra amini. Yo nde mana ikao, tsidjihundru harumwa kawaida, harumwa wajibu, ya hudja nitekeleze maoni yahangu ya ukaya ye parti yahangu ketsi makandida. Bon, apvo mi tsiono maswala ya ukaya, na nibakishe harumwa dynamique inu yo, rendeleye, rivote makandida, nivote makandida he mouvance, na ukaya ngamdjofanya campagne nda mi ne mouvance, ya ukaya, Mwenyezi Mungu adjaaliye, rihundre kibala, ye makandida he mouvance wahundre ze vote zinu kamba wentsi. Mimi tsende kinafsia, hauka ye parti yahatru ketsi harumwa ze vote. Hama de heli mdjuwao, ye sharia kayidjaruhusu ye parti yahatru yende harumwa vote. Yaani, kayidjatru harumwa liste ze parti sita, ikao ndo zakubaliwa. Yapvo parti yahatru kayina udjo vumbula ukaya nibaliye nende harumwa vote. Ha? Au nirumiye harumwa ndziya ikao ye parti ridécide uka ketsurumishiha. Ye candidat uliyo ikao ye membre he parti, kadjenda ki parti, wahe ridja, pvangu mi secrétaire général, ndo harumwa mouvance, ntsudja ni soutenir mouvance, ha dzina lahe parti ridja, sha inu conviction personnelle na croyance ya ukaya ngam amini zila fikira ikao za réforme ikao ndo razatandziani ikao ngariziwaniyao rangu pvala hata pvanu. Tsina udjuwa nikubali assises, tsina udjuwa nikubali référendum, tsina udjuwa nikubali mouvance, tsina udjuwa nikubali nouvelle politique ya ilo ho ndziani hunu, yatrilwa ndziani yendeleao, ndrudi tsena nikauhe, na mboka pvale politique inu ya ndrabo leo, na pvo djana tsamba ya kweli. Yapvo tsikahandza nitawe ye taradudi iyo, wakomori welewe ukaya, tsina udjuwa nibadili. Leo, na mimi tsi amini ze ndrongoo zinu, tsizishukuriya, tsizishangiriya, yapvo ngamwendo hata Mwenyezi Mungu ariwaswilishe mswana hapa. He ndziya inu iyo, wakazi waho mdji wa Mohoro ya Mbadjini wadjimiza monano mfumbili inu ili uonesa umungo mhono hawo Salim Ali Ahmada harumwa ze faliki zahahe za ushangiriya e makandida washangiriyao ye yezi. Narudunge mele zaidi pvadzima na Nafisa Ahmada Simbamba. Salimu Ali Ahmada, emaha ya mwiso yinu, ngazirambulihanihanao uka handiso rendeha mndru wa siasa. Pvanga ya mbwana, eka nde ze mbwana zahe siasa harimwa le bavu la Mbadjini djwaloheya. Ha mara ya saya, wandzani wa siasa wahahe, wamkubali ya udungana naye, ushangiriya ze candidature zahe mouvance présidentielle. Le djawabu linu, lilaiya tengweni ye mfumbili yinu iho Mohoro. Tsirenge décision personnelle ya ushangiriya candidature ne politique ya rais wa daula, Colonel Azali. Sha tsidjodjuwa nende wamiche, sha tsono afdhali nipare wanama ikao si ufanya siasa pvadzima, randzi djana hata leo, niwadjuze ye décision yahangu, niwatsahe ukaya msafara uwo, heze raison ikao ndo nazionesazo, tsidjo watsaha msafara uwo rende pvadzima, ba ndedjo kana tafsiri, ndedjo kana ndjisa. Apvo nge wanama wao, tsika tsiwapara, ngasina mifumo mili. Wontsi piya, hena rengo mrongo, hanonesa wo udziro wa msafara uwo. Sha wanambia ukaya heli yahangu nao, mdungano wahao nao, ne confiance ikao ndo wanikao, ngondo wafikiri, wadje wanika le djawabu. Wanipara juzi, wanamba ronane mdjini Mohoro leo. wadje wanike le djawabu lahao. Apvo nge wadja pvanu, wanambia ukaya kweli omsafara wo mdziro, sha ye heli nadungana nao, ho wananya, ho wandzani, ho mdjirani habari, randzi pvala hata leo, waono ukaya kwana udjua hundrantsi, nende msafara wa miche, apvo nge wakahudja, waonese ukaya ngwao tayari, rime pvadzima ndasi nao, ritsanganyihe ne mouvance ya Mbadjini, ha ushangiria e candidature ya Colonel Azali, neze candidature zindrwadji ze mouvance présidentielle. Harimwa ze hutuba mbali na mbali zafanyishiha, zakauonesa djaharani wa unatrengweni wa Salimu, reka ngena dhwamana reka katsinazo, sha wo binadamu wahahe kodja paro badiliha. Inu nde turufu yahahe yakohirumia, ikao sababu ye hamba la beka wahahe wandzani wo udjibu naam. Salimu Ahmada weyi, weyi mwamba sabuzi, kadja paro renga dhwamana ya ndrongoo yatsodjo zishinda, kadja paro renga dhwamana ya ndrongoo ukana ushinda yazambe au yazifanye. Kadja paro tia signature ya ndrongoo ikao katsu harimwa zidhwamana zahahe. Renge, sisi, ulio nde namna ramwona Salim, rikubali rende harimwa haina pvahanu, kadjo uramba rende, na Salim woyi, hama nde namna rimwambiao, Salim woyi, hahana upanga wa Saidina Ali. Hauka upanga wa Saidina Ali, wo uhana ntsa mbili. Eka entsi ndzima ketsurumishiha, enzima yarumishiha. Salim woyi hazaliwa Mbadjini, harimwa entsi ya Mitsamihuli. Hauka mbaba hahe, ye Mitsamihuli, mdzadze hahe, ye Mbadjini. Eka bo wa Mbadjini, ne Mahamada inu, kamtsiona maswilaha, wa Mitsamihuli, wadjo utukuza, ne Mahamada inu. Ezilo wadhwihi Mbadjini, wo mdjio ho mrondoni wa Salimu Ali Ahamada, wo uhimilia ye candidature ya Azali Assoumani, yeye no wananya machapa kalamu wahe Mbadjini, yapvo wo wizani ushimia ndzibwa, hauka, owana na mpanga za siasa, ngazandzao turu na pvapvo na kalila hunu. He siasa ndo madaraka ukaza kifu ye taarifa habari yahatru, ama kabla simlahani ndo mweshelezani baadhwi zaheze mada. Monano wendelea harumwa mdji wa Mohoro wakauonesa umungo mhono hao emakandida washangiriao yezi. Maître Ahmada Bako hapara watrangazadji harumwa monano ili uonesa ze faliki yalo nizo djumwe hawo ivumiao yentsi emakati yanu. Eza ribaki makati yanu no bushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za khairi pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji.